Kommune Kujallermi innuttaaqatikka assigiinngitsutigut sulinermikkut ineriartortitseqataasut qujamasuutigingaarlugit ukioq 2020 iserfigineqarpara. Asasakka nunaqqatikka kommunalbestyrelsi sinnerlugu ukiumi nutaami pilluangaaritsi. Ukiup qaangiuttup ingerlanerani kommunalbestyrelsimi ilaasortaasugut atorfilittagut peqatigalugit kommunitut ataasiusutut anguniakkagut pillugit paasissutissiilluta angalasarpugut. Anguniakkallu innuttaasunit tigulluarneqarlutik suleqataaffigineqarusuttarneri nuannaarutigisaqaara. Ukiuni kingullerni kommunalbestyrelsimit innuttaasunut oqariartuutigisarparput kommunitta najugaqarfigissallugu nuannersup nuannernerulerluni alliarteqqinnissaanut ineriartorteqqinnissatsinni anguniakkat kommunip qinikkallu kisimiillutik kivissinnaanngikkaat. Tamannali Kujataani innuttaasuusugut tamattaalluta akisussaaffigigipput. Oqariartuut taanna tigulluarneqaraluttuinnartillugu suleqataasunut anguniakkanullu peqataarusuttunut tamanut periarfissaq manna iluatsillugu qujanaqulooq. Ukiumi qaangiuttumi kingumut qivialaarlunga eqqaasassaqaqaanga. Pisut nuannersut inerutitagullu tusagassiorfinnut avammut saqqummiunneqartannginnerat uggorisarpara. Kujataanimi pisut tulluusimaarutigisakka tamakkerlugit tusartikkusuttaraluarnermik. Innuttaasut namminneq kajumissutsiminnik suliaqarnermikkut Kujataani meeqqatigiinnut nuannersumik misigisassaqartitsiuartarnerat nuannaarutigisaqaara. Assersuutigalugu eqqaasinnaavakka Qaqortormiit Pipi Kielsen aamma Miki Sikemsen nammineerlutik suliniutigisaminnik sissami tusarnaartitsinermik aaqqissuussinermikkut aningaasat isertitatik atorlugit meeqqerivinnut pissussaarfinnik tunissuteqarnerat. Meeqqanut nuannaarutaangaarpoq kommunimut aamma oqilisaataanerimmat. Narsami aasap ingerlanerani festivali ilinniartitsisup Peter Larsenip isumassarsiaralugu suleqatissarsiornermigut piviusunngortitaa qanoq inuppassuarnik ataatsimoortitsinerata takissutissat ilagivaat. Timersortitsilluni arpatsitsinerit Kujataani meeqqatigiinnut ataatsimoortitsillutik aaqqissuunneqartartut soorlu Qassiarsum Live iluanaarajuup maratonia, Tasermiut Marathon ukiorpanngulersuni aaqqissuunneqartartoq, Tasikuluulik Adventure Race, qajartorluni, arpalluni, cykelerluni ullut marluk timersorfiusoq, aasaq siullermeerluni aaqqissuunneqartoq assersuutissat ilagilluarpaat. Nanortalimmi tapartartuaqqat Marina Antonsenip sulilluarnermigut maluginiarneqarluni maligassiuisuni akissarsissutigisaa tulluusimaarutigeqisarput aamma assersuutissaqqissut ilagivaat. Taama sulinermikkut ingerlatsisartut aaqqissuunneqartartullu amerlasoorujussuit qujagisaqqigakkit tamakkerlugit taagerusukkaluarpakka. Aaqqissuussalli taamaattut amerlaqimmata kingulliullugu eqqaarusuppara niviarsiaraq arfineq-sisamaannarnik ukiulik nammineq aaqqissuussaminik aasaq qanisartuuni meeraqatiminut arpatsitsisoq Kiara Lund Steensen taassuma ersarissarmagu kinaluunniit piumassisoqartoq inuiaqatigiinnut nuannersumik tunniussaqarsinnaasoq. Aaqqissuussinerit taama ittunik kommunip iliuuseqarnissaanut utaqqiinnanngitsut Kujataani meeqqatigiinnut tamanut isumaqaqaat. Susassaqatigiinnermillu tunniussisarnersoq naliteqaaq. Iluatsillugu immikkut aamma qujassutissaqarfigerusuppakka qatserisartut ilaqutariillu meeqqanik paarsisartut. Nammineq kajumissutsiminnik suliaqartut amerliartorput. Ilarparujussuit timersoqatigiiffinni sungiusaasutut suliaqarput. Pinngitsoorusunngilanga aamma ilissinnut qujassuteqassallunga. Kommune Kujallermi pinaveersaartitsineq nukittorsarniarlugu 2019-imi marsip aallaqqaataani pitsaaliuinermut immikkoortortaqarfeqalernikuuvugut, immikkoortortaqarfiillu pingaarnertut suliniutigivaa siusissukkut iliuuseqarluni ilaqutariinnut aqqutissuinissaq. Kommunitta ilaqutariinnut tamanut toqqissisimanartiginissaa, nuannersuinissaa ineriartorfiullunilu najugaqarfigiuminartiginissaa kommunalbestyrelsimi pingaartikkatsigit, meeqqat atuarfiata pitsaanerpaamik tunniussaqarnissaa qulakkeerinneqataaffigerusupparput. Taamaattumik aggustusimi Kommune Kujallermi ilinniartitsisut, tiimilederit, savaateqarfinni atuartitsisut, atuarfiit pisortaat, tullersortaat, ingerlatsivinnilu sulisut ataatsimoortillugit ataatsimeersuarnissaannut kommunalbestyrelsimit aningaasaliinikuuvugut. Ataatsimeersuarnerullu iluatsilluarnera tamanillu pissarsiffiilluarnera siunissamut isumallualersitsivoq. Meeqqerivik Qaqortumiittoq Angaju isaterlugu nutaamik meeqqeriviliornerup aasaru naammassineqarnissaa pilersaarutaavoq. Sanaartornermik aallaaveqartumik Qaqortumi meeqqerivimmiilertissanut utaqqisut amerlammata aammalu Aappilatsini pisariaqartitseqarmat dagplejeqalernissaq akuersissutigineqarpoq. Kujataa ilinniarteqarfissuuvoq. Ilinniartumik 500 sinneqartut Kujataani najugaqarput. Taakkunani perorsaasunngorniat ilaapput. Najugaq qimannagu perorsaasunngorniartut naammassisartullu kommunitsinni pisuunnguutigivagut. Maannalu ilinniartut ingerlalluarnerat meeqqerivimmiititatsinnut sunniuteqarluarumaarnera isumalluarfigeqaara meerartattami inuunerminni aallartilluarnissaat pingaaruteqaqimmat. Kommunit iluanni sanaartornerup siammasinnerusumik ingerlanneqarnissaa kommunalbestyrelsimi anguniagaavoq. Kommune Kujallermi sulisunut Inicia 22 Qaqortumi sanaartorneqarlutik aallartereerput. Taakku naammassippata Narsami Nanortalimmilu pisariaqartitsineq malillugu aamma sulisunut inicialerteqassooq. Nanortalimmi eqqakkanik immikkoortiterivissaq sanaartorneqarluni aallartereerpoq. Narsamilu kommunip allaffiani nutarterisoqarpoq. Utoqqaallu illuata nutarterneqarnissaa qaammatip tulliani aallartinneqassalluni. Nanortalimmi utoqqaat illuanni nutarterinerup naammassinissaa upernaaq manna pissasoq naatsorsuutigineqartoq eqqaallugu Nanortalimmi utoqqaat illuanni sulisut najugaqartullu tamaasa pilluaqqungaarpakka. Tassami Nanortalimmi utoqqaat illuat pitsaaliuinermut isumaginninnermullu aqutsisoqarfimminngaanniit 2019-imi suliffeqarfittut eqeersimaartutut maligassiuisuni toqqarneqarnikuummat. Suliffeqarfik Innovation South Greenland februarimi pilersipparput. Pilersinneqarnerani kommunalbestyrelse inuussutissarsiortut tamarmik aamma nutaaliorlutik inuussutissarsiummik aallartisartut aqqutissiuunneqarlutik siunnersorneqarsinnaanngorput. Tamanna isumalluarfigivara. Matumanimi nunatta kujataanut annerpaamik iluaqutissiisissanik piareersaateqarluta pilersaarusiorsinnaanngoratta. Kommune Kujallermi sulisutta pitsaasumik atigaqarnissaat pingaartipparput. Taamaattumik ukioq una aallarnerfigalugu kommunini tamani siullersaalluta sulisutta peqqinnissakkut sillimmaserneqarnissaat akuersissutigisarput napparsimalernissaanut sillimmat atilissavarput. Tamanna sulisunut ukiuni marlunni sulereersimasunut atuutissooq arlaatigullu napparsimalertoqartillugu iluaqusiiffigissalluni. Aasaq nunaqarfinni aqutsisut suleqatigalugit nutaamik eqqarsarluni suleriaasissanik ullutsinnut naleqqussakkamik pilersitsiniarluni nunaqarfinni najugaqartut tamaasa tikillugit tusarniaasoqarpoq. Nunaqarfiit namminneq ingerlatsisut pilersinneqarnissaat upperaarput. Taamaammat nunaqarfinni aqutsisut suleqatigalugit nunaqarfinni ineriartortitsinissamut pilersaarut innuttaasut kissaatigisaanik aallaaveqartoq suliarineqarpoq. Ukiut tulliuttut Kujataani ineriartoqqinnissap ingerlaqatiginissaa erinigeqaara Qaqortumimi mittarfittaarnissap kingunissai isumalluarnartoqaqimmata. Mittarfittaarnissap sanaartorneqarnissaani pilersaarusiorneqarnera inerisarneqaleruttorpoq. Ukiorlu manna qaartitseqqaarnerit pisissat qilanaarnaqaat. Mittarfittaarnikkut Kujataata tikikkuminarnerulernissaa takornariaqarnikkut inuussutissarsiornikkullu ineriartortitsinissaq ammaaneqassapput. Kujataani aatsitassarsiorfiit suliffinnik assigiinngitsunik pilersitsivigisassaamata ilungersorluta anguniartuarparput Kujataani aatsitassarsiorfiit piareersimasut piaarnerpaamik qalluinissamut akuersissimmik tunineqarnissaat. Aggustusip qaammataani Kommune Kujalliup, Tanbreezip Naalakkersuisullu akornanni isumaqatigiissutigineqarpoq Suliassamut suleqatigiinnissamut isumaqatigiissut IBA pillugu isumaqatiginninniarnerit aallarteqqinneqassasut. Taamaasilluni killavaat alannguani pinngoqqaatinik qaqutigoortunik qalluinissamut akuersissimmik tunniussaqarnissaa qanilliallattutut nalilerneqarpoq. Aatsitassaqarneq eqqarsaatigalugu qilanaarisatta ilagaat Qaqortumi aggustusip qaammataani aatsitassat pillugit niuffatsitsinersuaq isumasioqatigiinnertalik soqutigisaqaqatigiimmi amerlasuut ataatsimoornerat tamatigut pissarsiffigilluartarmat. Imartatsinni aalisakkanik pisassiissutit tulaasinissamut piumasaqaatitallit ukiuni kingullerni qaffariarsimapput. Sulilu ilungersorluta amerleqqinneqarnissaannik uagut qinikkat suliniutigiuarparput. Ukioq 2019 ukiup siulianut sanilliullugu Kujataani suliffissaaleqisut ikileriarsimapput. Taamaattumik suliffeqarfiit suliffissaqartitsisut tamaasa qutsavigerusuppakka. Taakkuummatami akileraarutitigut isaatitsinermikkut Kujataani ineriartortitseqataallutik suliffissaqartitsinermikkut ilaqutariippassuit nammineq pilersorsinnaanissaminnut periarfissiisut. Aasaq juuni naalernerani Aalisarnermut Piniarnermut Nunalerinermullu Naalakkersuisoqarfiup nunatsinni nunaateqarnerup ineriartorteqqinneqarnissaa pillugu isumasioqatigiissitsivoq. Isumasioqatigiinnermi oqaaseqarninni oqariartuutigivara isumasioqatigiinnerup malitsigisariaqaraa nunaateqarneq nersortaateqarnerullu pillugu tunngaviusumik aaqqissuussinissaq. Nunaateqarneq savaateqarnerlu pillugu ersarissumik politikkiliornissaq pingaarnertullu inatsisitigut inuussutissarsiummut tulluarsaaneq pisariaqartoq. Piffissanngorluinnarpormi nunatta pissarititaanik atorluaanissatsinnik imminullu pilersornerulernissatsinnut siuarsaallutalu annertusaanissarput. Kujataata nerisassaasivissuartut nukittorsartuarnera tamatsinnut iluaqutissanngorlugu. Tamatuma saniatigut Narsami Neqi A/S-imi ukioq naallugu suliffinnik ataavartunik pilersitseqarnissaa anguniarlugu neqimi pisortaaneq fabrikschefillu ukiup naalernerani isumaqatigiissutigivarput siunissami qanimut suleqatigiinnerulerumalluta. Kommunalbestyrelsip siunissami angorusutai pillugit 2019-imi paasissutissiinerit arlallit kommunitsinni ataasiusumi innuttaasunut saqqummiuttarsimavagut. Matumani ilaatigut multihallitaarnissaq, visitorcenteritaarnissaq, kulturikkullu illorsuartaarnissaq angorusutanut ilaapput. Angorusutat aningaasarpassuarnik naleqarmata fondinik assigiinngitsunik naapitsisarsimavagut. Qujamasunnaqaarlu Kujataata ineriartorteqqinniarnerani aningaasaateqarfiit arlaatigut peqataarusussuseqarnerat takusinnaallugu. Kommunitsinni suleqatikka avataaneersullu suleqatigut tamassi minnerunngitsumillu nammineq kajumissutsiminnik suliaqartartut ukiumi qaangiutilersumi sulilluarsimanersi nangillugu ukiumi nutaami suleqatigilluaqqinnissarput qilanaaralugu angutip erinagissorsuup aasaq illoqarfittatsinni nunaqarfittatsinnilu angalaqatigisama Ulf Fleischerip taalliaanik ingerlatitseqqiffigilaarusuppassi. Piumassusermik ilunniittoqartillugu artornanngilaq anguniagaq ikinngutinnernerlu naapittuartillugu artorsaatikka nunguttuussisaraat. Siaruaatigut naniligarput taanna nunamut maanga inuinullu. Qungujugit taperserumma maanna timinnut aamma malunniutissavoq. Taalliami oqaatsinut imartuunut qujalliga ukioq nutaaq aallartitseq ukiumi qaangiuttumi angisimasagut nukissaqalersitseqqittut ingiaqatigalugit alloriaqqippugut. Tamannguassi uumatiga tamakkerlugu ukiortaami pilluaqqoqqippassi qanortorlu tamatta ukiumi nutaami angusaqarluarisa.